Karbi Rong Asar Amei mate Kra Umaha alongri atum pen pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei kephapon lake KSA atum erovet kedoji aphansi choningriponlo pusi Rong Asar Amei Umaha alongri ameiphu ahin pen thanpon. Tangte non angton pen alanglitum alamthe pen le arjupon sinang. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo abirta, Public TV, Karbi Anglong. Asong pen nelitum nangpachinidun, rat aphan pachinidun ke lapu henlo. Nelitum Rong Asar Central Committee pen nelitum bangso a-guideline atengsi constituency tin penta isi abirta nangpalelo, ke Karbi Anglong KSA ke lo charli asong ke isi thai arbung lo pusi kipu. Ta non nelitum kethekdun long ateng te Karbi Anglong khei arbung lo puta non ta son pho, song pho, ala Karbi lo charli asong nangmantanglo. Lasi nelitum kipudunji abang ke lapu henlo, isi khei arbung pulote, isi akhei kangthim, Karbi akhei kangthim atum aphan kejaponji asong lo, isi lo charli asong ke. Lasi non nelitum thekdam longlo, la son pho KSA atum kedokok pen ajok isi khei arbung ta kangtang pu, ingtangkring pu thekdam long adim avedetlo. Lasi asontin a-political atum ta, asong nangtang, nangtanglo pulote isi khei arbung a-KSA chiphomdet titi. Lasi nelitum kipudamji abang ke, laso khei arbung KSA na alanglitum ta la Karbi Anglong adang khei arbung la isinat asong le nangdo asonte pu nelitum ta kechiningri dunlo. Athema labang ke nelitum Rong Asar ahoi pensi nelitum chiningrilo. Athema laso asong jongsi ingtanglo pulote Karbi akhei keduk kesung keboi ta isi government along tame ba isi political, rat chari political along he tame nelitum kedemand ason nelitum ingtang muchotji pusi nelitum kechinidam. Lasi pini pen nelitum, nanglitum media ahoi ba, Public TV Karbi Anglong pen Hamren abirta pen nelitum chiningrilo. Bangso khei arbung asong abang isinat le nangdo asonte nelitum ni Rong Asar atum ta, Karbi Anglong Rong Asar atum ta ning samji pusi kematha. Lapu-ansi neli lam kangton, kardom. Nelitum Bithung constituency angkang Rong Asar bang 140 arong asar do. Lasi nelitum alanglitum aphan chiklo jon angbong alangtum la khei arbung KSA isinat kedoji aphansi chiningrilo. Jongsi la chiklo jon angbong jongsi do thekthe pulote nelitum Rong Asar ahoi penta isi kangtangkring step deng nangkokpo pusi nelitum chithiklo.